się wszyscy schowem. Uderzmy w ziemię czołem, dając pokłon najwyższemu. Wszak pod stratą zbawienia wierzyć masz bez wątpienia, że pod tymi przymiotami nieśmiertelny Bóg jest z nami, choć utajonym. Jeśli zaś kto nie wierzy, ma w ostatniej wieczerzy jasny dowód, co się stało, że krew, wino, a chleb, ciało Bóg sam przeżył.